á upptöku og skulum byrja bara að fara yfir þetta að hér er spurt um NTC mótstöðu, svokallaða eigin breytilega mótstöðu og hvernig breytist viðnám hennar við vaxandi hita og þá segjum við að viðnámið minnkar. Það eru náttúrulega fleiri möguleikar í þessu ef væri spurt um sem sagt PTC. Myndi það aukast? Aukast við aukinn hita? Og ef við værum með L mótstöðu? Þá myndi viðnámið minnkar. Vaxandi birtu. Og síðan VFR spennuháð mótstaða. Hérna minnkar viðnámið líka við vaxandi spennu. Þessi fjögur viðnám eiginbreytilegu mótstöður sem við hefum lært um í vetur að það er sem sagt NTC, PTC, LTR og VFTR. Og þá er bara þessi rás hérna sem við þurfum að skoða, finna út stærð mótstöðunar hérna og reikna út spennuna milli A og B. Og þetta er sem sagt höfum við hérna rauður fjólubláur brú. Það er sem sagt tveir samkvæmt töflunni hérna og sjö og þá er það sem sagt síðasti liturinn brú. Það er sem sagt 1, 0 í viðbót, þá er það 270 ohm. Og síðan bætist við 1000 óma stillanlega mótstaðan og hérna þess að finna út þá strauminn þá í rásinni þá höfum við spennu og þurfum heita viðnám. Þess að hérna í saman sem auðvitað með R. Og setjum hérna þá inn að straumurinn er svona sem spennan sem er 10 volt í rásinni þessari fyllt með 270. Og síðan á eftir þá getum við notað þann straum til að finna út spennufallið milli A og B. Og við fáum hérna sem sagt 7,87 milliampér. Og milli A og B er þá sama sem við sinnum viðnámið milli A og B sem það er stillt í miðju og það er helmingurinn af 1000. Þá segjum við hérna 7,7 og þetta er hérna sem sagt 7,7 sem 10 minnst viðveldi sinnum 500 ohm
stillum ástöðinni og þá ættu að fá spennu sem að er 3,937 volt. Tökum alla þrjá þessu kristalli að segja 3,94. Hækka aðeins upp. Svona þannig að 3,9 volt var líka alveg gilt svar. Ok. Þá er það næsta spurning. Við erum að lýsa muninum á línulegri fastri mótstöðu og eiginbreytilegri mótstöðu. Sem sagt, línuleg föst mótstaða, það er rauninni mótstaða sem er svona. Og hún er kölluð línuleg vegna þess að hún breytir ekki viðnámi sínu þó hún fái mismunandi spennu yfir sig. En þetta er svolítið villandi nafn á henni, sem sagt, línuleg föst mótstaða. En það er rauninni bara mótstaða eins og þessi hér. Þannig að við getum sagt þá að þetta er sem sagt breytist ekki við námi þann takmarkaðana. Til dæmis 2,25 vött. Við höfum alltaf ekki setja og háa spennu yfir hana, þá alltaf getur hún kemst. Og síðan bara eiginbreytileg mótstaða breytist eftir utanaðkomandi áhrifum. Hita með ljósi og hjá okkur þá er síðast þessa spenna. Svona, og síðan ef að teka mynd af tyristor og merkja skautin á honum og telja upp þrjár aðferðir til að slökkva á tyristor í jafnspennu. Og hérna þá setjum við hérna tekjum við upp tyristor að reyna að ná hann hérna svo sett og hérna tóttu því sér í liðra á hann eða hérna þetta á anóða
Katoa og styrskaut, gate. Og þá er allt og stort. Svo að telja upp aðferðum við að slökkva á honum. Til að slökkva á honum þá þurfum við þrjár aðferðir. Við rjúfum þessast fyrsta aðferðum að slökkva á honum í jafnstraumi er að rjúfa straum, til dæmis gegnum já, við anóðu eða katóða skiptir ekki máli, það er oftast gert gegnum bara hann. Aðferð 2, skamhleypa anóðu og katóðu. Og þriðja aðferðin er að nota slökkvi tíristól. Tíristól Þetta er sem sagt þessar þrjár aðferðir sem að við eigum að telja upp hérna. Einhverjar spurningar eða ég má halda áfram bara. Jú, þetta er búin að ná þessu og þá ætlum ég að halda hérna áfram. Náum við ekki að sjá úr þriðja prófinu sem við tókum hvað við gerðum vitlaust og hvað við gerðum rétt? Jú, ég get verið með prófsýningu fyrir hvern veginn. Já, ég athugaði prófið mitt og ég sá ekkert, ég sá bara einkun, ég sá ekkert hvað ég gerði vitlaust eða yfirferði það þannig. Já, það er bara að gera, ég get bara farið yfir það með hverjum og einum. Ok. Er möguleik ekki fyrir einhverja að ég geri það eftir tíman eða setni hluta til tímans? Ég get reynt bara að vera fljótur að fara yfir þetta próf og fara svo bara beint í það að fara í prófsýningu. Mín vegna er það í lagi. Já, ok. Þannig að þið er ekki þannig tímabundin eða strax eftir tíman, sem sagt, eða þannig í lok tímans. Nei, ég er bara hjá þér. Gatir þér sko tíma eftir á. Ég hérna reyni bara að renna í gegnum þetta hérna, er það ekki samþykkt bara og síðan reyni að fara í prófsýningu með hverjum einum sem að eru mætt hérna. Ok. Ok. Gott. Þá ætla ég bara að drífa mig í gegnum þetta. Hér spurt hvaða straum og spennu gildi sína mælarnir. Hér er díóðan spennt og hér er leiðinni í þessar rás. Við getum kannski flýtt fyrir okkur aðeins með því að fara í lausnina á þessu hérna og þá er spennan sem við mælum hérna, hún er 0,7 voltum lægri vegna þess að það verður spennufallið við díðana, þá er það 31,3 volt.
og straumurinn takmarkast af viðnáminu, þá er það í rauninni sem sagt spennan 31,3 deilt með 12 ohm og fáum við 2,6 amper í gegnum þetta hérna viðnám og í gegnum rásina. Nú, þetta geti díðan verið fóspennt líka hérna og viðnámi hér, þá væri rauninni, þá væri spennan yfir bara sjálfa díðana, það væri bara 0,7 volt, en við værum með sama straum í rásinni. Ef að það myndi bara vera skipt um staðsetningu á díóðu og viðnámi. Hins vegar, ef að díóðan sneri bakspennt, ef hún væri hérna hægra megin, aðeins að taka það inn í stefnigúl, bara rétt þess að sýna það sem sagt ef hún væri ekki hérna heldur bakspennt hérna megin. Við reyna að hafa hann hérna svona. Það væri nefnilega öll spennugjafaspennan yfir hana, ok, ef þetta viðnám væri bara hérna í rásinni, svona. Og þá myndi spennuværin, hann myndi ná sambandi samt við spennugjafan, það væri bara 32 volt. En í rauninni er engin straumur rásinni nema bara sá örlitli straumur sem að spennumælirinn tekur, að við þurfum hægt að taka það fram. Spennumælirinn hefur innrafið með 12 milljón ohm og það er svo svakalega lítill straumur. Hann er ekki teljandi. Þannig að hérna væri þá öll spennan, hérna væri 32 volt á mælinum ef að díðan væri bakspennt svona. Nú, ef að díóðan væri hins vegar ekki hér heldur, það væri annar staðar, það væri sem sagt bakspennt hérna bara hreinlega, ef hún sneri á hinn veginn, þetta væri bara svona. Þá væri náttúrulega engin straumur í rásinni og af því að það er engin straumur hérna í gegn, af því hún er bakspennt, þá myndum við ekki geta mælt neitt. Það er engin straumur hérna í gegnum viðnámið. Og þess vegna getum við ekki mælt neina að spenna, það er líka 0 volt hérna. 0 volt og 0 amper í þessu tilfelli hér. Það var ekki neitt sem við mælum, bara allt í 0. Ok, það er búin að fara yfir alla möguleikana hvar díðan geti verið og viðnámi. Ok. Síðan er hérna sinnudíðan. Við erum með spennugjafa sem er stilltur á 15 volt hérna og sennilega spenna sendíðan er 9 volt. Þannig að þá myndum við hafa spennumælinn hérna við spennugjafan, hann myndi sýna 15 volt og spennumælinn sem er hérna við sendíðan, hann myndi sýna okkur 9 volt. En straumurinn, hann fer þá eftir spennufallinu sem eftir er yfir viðnámið og líka fer eftir stærð viðnámsins og þá er það 6 deilt með 1200, 6 volt deilt með 1200 ohmum og þá fáum við 5 milliamper ef það er rétt hérna. Ég vil að það passa. Já, þetta er 5 milliampir í rásinni. Ok. Og síðan endla þetta erum við vön að gera. Það er að draga spennu ljósstíðunar frá spennugjafaspennunni. Þannig að þá erum við með 13 volt hérna fyrir ofanstrik og strauminn sem að díóðan þar 10 milliampir deilum við honum
þá fáum við stærð mótstöðunar sem er þetta á 1300 ohm og stundum þurfum við að tekna upp þessa rás. Og síðan var hér brúafrill. Hér höfum við bakspenta díóðu, vorum við að hér fer plúsin inn á katóðuna, inn á brúnni. Og díóðan er sérst bakspent og þá sýnir mælirinn óendanlega stórt viðnám. Og hér erum við með stöðulinn 12, þegar reknum við gárspennuna í þessu. Fáum hérna 6,13 volt í gárspennu. Svo reknum við meðalgildi spennar, max, mínus hálf gárspenna, mínus ein díóða í rásinni. Þá fáum við þess að meðalgildi spennar 18,86, notum þá spennu og deilum við með straumnum til þess að fá stærð mótstöðunar. Og síðan í þessa Hvað segir þið? Já, það stendur lélegt netsambandi hjá mér, en eru þið öll komin inn aftur? Já. Inn aftur, ok. Já. Jómandi, þá held ég áfram hérna. Það er að stuðlæðin er þá 6 hérna ef er með 4 díóður. Áströmmurinn 410, stærð þéttisins 470. Þá fáum við gáruspennuna 5,23 volt. Síðan reiknum við okkur upp í max hérna. Það er þá meðalgildið sem átti að vera 30 volt yfir tækið plus hálf gáruspennan plus 2 díóðspennuföll og hérna 34 volt og deilum svo með röddana tveimur til að fá hvað spennan þarf að fara inn á að fá 30 volt yfir tækið. Og síðan var rásin sýnd hérna og við fáum meðalgildið 30 volt yfir tækið og stærð þéttisins og straumurinn og það er allt sett inn á myndina. Síðan reiknum við út þriggjafasa rásina, þá er það 3 dt sinnum rótina 2 sinnum spennan inn sem að er hérna og þá draugum við 1,4 volt, díóðspennuföllin er tekið til þeirra og þá fáum við hérna tæplega 30 volt eða 29,66 volt sem að spennan verður yfir álagið. Ok, og ef við rifjum aðeins upp þessar rásir hérna að hér er talað um að þegar við vorum með ljósvaðamóstöðu þá var hún mjög hátt viðnám í myrkri, þess að geta sagt 22 megaohm og kannski 560 ohm þegar að ljós kom á hana og það er sagt að þegar LDR er myrkvað þá mælist spennan eða peruspennan á mynd 4.1 ekki neitt vegna þess að þá kemur engin straumur hérna inn á beisin, þá er transistorin lokaður. Þá er engin spenna hérna yfir, öll spenna er yfir sjálfan transistorinn. Þannig að engin peruspenna á mynd 4.1. Hins vegar hérna að þegar eddi er myrkvað, þá fer straumurinn sem mest inn á base því að þetta byggir upp viðnám og það er spenna yfir viðnámið. Og transistorinn er þá fulllifandi og við fáum 10 volta spennu tæplega yfir peruna, en 10 volt er alveg nóg gott svar. Og síðan hlutverk, ef við förum rétt í gegnum það, hlutverk díóðunar hérna er að tryggja það að transistorinn loki, hann geti slökkt á perunni þegar að ljós lýsir á ljósvaðamóstöðuna.
Þannig að tryggir það að transistorinn loki. Þá fáum við alltaf hérna ákveðna spennu inn á emitterinn, þannig að það hjálpar til við að loka transistorinn. Eins veitir þetta stöðugleika á emitternum. Þannig að ef straumurinn í koldrásinn ætla að aukast, þá hækkar spennan hérna örlítið yfir og sem að dregur það aftur úr space-inn spennu. Þannig að þetta er svona einhver stöðugleika á emitter og tryggir það að transistorinn hætti að leiða þegar við lýsum á LDR mótstöðuna. Ok, næst þegar við leggjum álagslínu í svona mynd, þá förum við eftir því hvaða spennugjafaspennan er og hvaða straumur getur orðið mest í rásinni. Og spennugjafaspennan í þessu dæmi hérna er 11 volt og hvaða straumur getur orðið mestu, það er sem sagt 11 deilt með 200 ohmum. Hérna. Þá fáum við það hérna, 55 milliamper, drögum línu hérna á milli. Og svo er hérna verið að spyrja um strauminn í koldarásinni og þá getum við sagt að við getum lesið það út frá útgangskennilínunni líka, en ef við draugum beiströminn frá sem bara 50 mikroamper frá hérna emittiströminnum, þá fáum við koldarströminn. Það er rétt tæplega 35 milliamper og hérna sjáum við það líka að þetta er um það bil 35 milliamper, það sýnist þó myndin að sé aðeins hærra, þetta getur verið aðeins smá frávik. Og svo lesum við hérna niður að spennan milli kollektora emittera um það bil 4 volt. Og þá hérna erum við með það, enda er einmittuströmmur 35 milliamper, þá er kolduströmmur bara einmittuströmmurinn mínus base strömmurinn. Og síðan áttum við að reikna út UKE, þá getum við gert það með því að margfalda strömmin í kolduströmmunum og stærð mótstöðuna, þá getum við fengið spennufallið þar og draugum það bara á heildarspennunni og á 11 voltunum, þá fáum við það að það er spennan er 4 volt milli kollektor og emitter. Ok, og sjáum að það sýnan sem það sem sker 50 mikroamperinn, þá lýsum við beint niður í 4 voltin hérna. Það passar þess að hér. 50 mikroamperinn línan, þess, og hér er 4 voltin og gerir svona cirka 35 milliamperinn. Þá hérna klárum við þetta hér og við erum að reikna út í þessari rás hérna spennuna í base 8. Við finnum það út frá spennufallinu fyrir mótstöðuna, draugum upp base emitter 1 frá til þess að fá út U-base emitter 2. Þá fáum við að þar er 0,7 volt spenna. En til þess að reikna út síðan UKE, þá er það í rauninni það sem vantar hér. Það er þegar að hún er lýst, þá er engin straumur í rásinni og þá er öll spennan á milli kollektor emitter, það er engin spenna yfir peruna, það er þannig að þá er 10 volt spenna milli kollektor emitter hérna í rásinni. Þegar þessi lýst, þá er þessar tveir traktorar lokaðir og öll spennan er milli kollektor emitter á traktor tveimur, getum við sagt hérna. Engin spenna yfir peruna. 10 volt hér. Og nú koma 7 volt milli base og emitter hérna, þá vantar okkur að reikna út base 1 og þá er væntanlega gefin straumögnunarstuðull HFE og þá finnum við út strauminn í kollektornum sem er gefin hérna
IK2 279 milliampir, deilum með straumagnastöðlunum 9300 og fáum þá út base strauminn sem er þá 0,03 milliampir. Þannig finnum við strauminn í base út frá kollektorstraumnum og straummögnunarstöðlinum. Ok. Og í þessari rás reiknum mögnun. Spennum mögnun er kölluð sem sagt A. Svolítið villandi fyrir ykkur en það er í formúlublaðinu sem sagt A og það er rauninni stærðamunur á R2 og R1 sem gefur okkur spennumögnunina og sinnum spennan inn sem er í rauninni mínus 22 volt, mínus 22 millivolt og ef hann fer hérna inn á mínusinnganginn þá snýr hún merkinu við þannig að þá er það mínus sinni mínus, gefur okkur plús og mögnunin hérna í þessu tilfelli er 100 og 100 sinnum 22 millivolt gefur okkur út jákvæða spennu sem er 2,2 volt. Og þegar við reiknum út aðgerðamagnaðan með endisim ástöðinni, þá byrjum við á því að reikna út strauminn í rásinni með 15K og 12 kilóma í þessu tilfelli. Að hér værum við með 27 kíló, deilum í 5 volt og fáum straum og margföldum sinnum 12 kíló þann straum sem við fáum út úr því. Og þá fáum við 2,2 volt. Og þá merkjum við það líka 2,2 volt í þegar við endið sem ástæðan reit með hítum hana. Spennan sem að verður á öðþremur verður 0,1 volt hærri en spennan á tveimur til þess að útgangurinn fari í háttgildi. Þá merkjum við strax inn 2,3 volt þar. Nú getum við reiknað út spennuna á öðþremur og þá er það bara heldar viðnámið þegar að NTC er kalt, það er 25K plus 12K hérna. Það er 37 kíló og þá segjum við finnum strauminn 5 deilt með 37.000 og fáum straum og segjum sinnum viðnámi hérna neðaverið sinnum 12.000 og þá fáum við einmitt hérna 1,62 sem við skrifum hérna inn í þennan reit hérna. Það er spennan inn á auðþrjá þegar að endi sem ástöðan er kvöld. Svo þegar að við erum búin að hita endi sem ástöðan þannig að hún er komin með spennu hérna á þristin sem er 2,3 volt, þá getum við fundið strauminn í gegnum 12 kilómóðstöðuna. Þá finnum við strauminn út með því að segja 2,3 volt deilt með 12.000 og þá fáið straum og sem við getum notað til þess að þú að hvað viðnámið komið niður í þessu hérna og þá er þess að draugum við þessa spennu hérna 2,3 frá 5 voltunum og deilum með straumnum sem fer hérna gegnum allt saman hér og þá fáum við stærð mótstöðuna hérna um það bil 14 kilo ohm og þá þá var það 2,3 og þá segjum við hérna þá segjum við sem sagt 2,7 voltin
deilt með straumnum sem er reiknum út þarna áðan, þá fáum við 14.086,9 ohm eða nú að skila því sem 14 kilo-ohm. Þetta er þetta útreikningurinn á þessu og síðan varðandi stýrirásinnar í track verkefninu. Þá getum við sagt sem sagt að við segjum bara hlutverk hér vantar í rauninni setni tímastöðulinn. Það er auka viðnám hérna og auka þéttir og tilgangurinn með því að vera með tvo tímastöðula var það að auka stöðuleika þessar rásar við stórt opnunarhátt eða þegar að peran er dauf að þá er þetta aðferð til þess að minnka líkur á því að hún flökti, þess að auka stöðuleikan á rásinni. Að vera með tvo tímastöðula þá aukum við stöðuleikan rásinni þannig að hún blikkar ekki eða flöktir ekki heldur. Ef hún er með mjög dauft ljós þá hún að vera dauft ljós á þess að breyta ljósmagninu á þess að það sé neitt sjáanlegt. Og hlutverk díaxins er að brotna við alltaf ákveðna spennu, bæði jákvætt og neikvætt. Hann leiðir í báðar áttir, bæði þegar að spennan er sem sagt með jákvæða riðhelmingnum og við neikvæða riðhelmingin. Þá kveikjum við alltaf á trægnum á sama tíma í sömu gráðu, bæði jákvætt og neikvætt þá hleypir díakinn í gegnum sig stýripúlsinn á gaut þegar að þéttirinn hefur hlaðist upp í brotspennu díaksins. Þannig að hlutverk að þéttisins og viðnámsins er sem sagt að geta stillt við ákveðin tíma hvenar að díakinn gefur púls inn á stýrskautið. Þannig við fáum alltaf fáum alltaf á sama tíma stýrpúls þannig að ljósið flökt ekki en við getum stillt með stillimótstöðunni hvenær þetta gerist, breytt opnunar horninu. Þannig að það var það sem við vorum að fara í gegnum varðandi track rásirnar. Og þá ætlum ég sé búin að fara yfir allt efnið sem við höfum fyrir prófið og núna myndi ég bara stöðva upptökuna og fara yfir hjá hverjum einum sem sagt síðasta próf. Hvað segir um það? Já. Okay.